Зны-зынла аԥхьара рысҭоит арҵаҩцәа, адеканцәа, шәсыцхраа, ахәыҷқәа бзиақәа ҳамоуп, адәаҿы ҭынк иахәо џьаакыжәуеит. Игәаразар аҵкьыс, са исывагылоуп, амҩаԥгараҿоума, сахьцалакгьы, џьара цатәума, џьара акы ҟаҵатәума, агруппа ҟаҵатәуп, информациа ҳзааит анысҳәалак, аӡә абас иқьышә рҵәины, макьана хәыҷык дысмацәажәац. Ари ааӡароуп, ари абзиабароуп, абзиабара, аспорт бзиабара. Згәы бзиоу абиԥара ҳамоу, иҳамаму, аспорт иазҟазоу, иазҿлымҳау? Иазҿлымҳауп, иҳамам абри, иҳамазгьы ҳхы ахьыҵаҳкуаз аҽазыҟаҵарҭа ҳамазҭгьы, арҭ, нас азыҟаҵаҩцәагьы уаҩҵас иҳаԥшаарын, ахәыҷқәа рҽазаамҵаӡакәа, шәааи, имҩаԥаҳгоит ҳара ҳәаны, ас иҟалаӡом амҩаԥгара, аха имҩаԥаҳамгаргьы ауӡом, убри азы иаҳҭаху ахыҵакырҭа аҽазыҟазарҭатә зал ҳҭахуп.